Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt akini beddemma ara d-yawin ɣef tejmilt neɣ akerrem i texdem terbaɛt la JSK i yimyurar-ines U17, U18, U19 akked U21, gar-asen ula d tullas, iḍelli, mbeɛd imi d-wwin le bac, bien sûr. Wikini ismawen-nsen akka d-ttbinen dakini: Medini Nassim, Meẓyan Mehdi, Ḥasen Muḥemmed, Kensi Walid, Sabri Amayas, Acruf Yuba, Smaɛil Muḥemmed, Amin Xermuc Walid, Ɛinu Zwiza akked Ḥerzi Kana. Ttwakermen di la boutique officielle i d-izgan rrif, neɣ di lḥiḍ-nni n unnar Ukil Remḍan, rrif la Maison de la Culture, ɛla ḥsab ttṣawer i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK, anda d-ittbin uselway n la JSK, Weld Ɛli Lhadi, akked daɣenni d directeur général Medden Ḥakim gar-asen. Donc, d tagnit ukerrem. D acu kan, la JSK ur d-tenni ara d acu i sen-tefka. Bon, ttbinen-d akka fkan-asen des maillots, meɛna ur d-nnan ara ma yella kra n wayen nniḍen bac ad ten-encouragin. Bien sûr, ad sen-nini kan félicitations, bien sûr, i warrac-agi d teqcicin akini i irebḥen le bac aseggas akini. Voilà, nenna-yas ad wen-id-nawi asali-agi ad teslem, wa ad yeqqim di YouTube, di internet, deg umezruy. Tanemmirt, ar tufat.